Barkopahar along BJP asong pen vote kerek amei padopon. Assam Legislative Assembly kilik nangtebokbom pen ajok rat chari asong atum amethang asong kachepangtangponji aphan vote kerekpon dode sangse pen kachepaduk thekponlong. Lasonsi lakha 17 number Socheng Dhenta constituency keparlo Longkoi Lathe lapen Borhula Kro arong rong asar ahem along patumi niphai There chiklo 27 arni BJP asong pen vote kerek amei padopon. Bangso amei along Socheng Dhenta local EM Sangpi Kache Rongpipi lapen East Karbi Anglong District Mohila Morcha meiphi akehaipi Eris Beypi lapen arisangho atum nangchetongdunsi non kevangbom Assam Legislative Assembly anghoi Howraghat apharman aphan karjapdun akehai Lunsing Teron aphan ongdung avote piponsi pehaiponji aphan vote hangponsi lapen rat aphan jumesen alamthe thantekang pen mesen pen mei pachunpon. Socheng Dhenta pen Dravid Kramsa, News Desk Report, P News 7. Tangte ne pini nanglitum vote kerek amei pado aputhak nangli nangpachinidun-ik tha te. Choro lo nanglitum media atum aphanta. Pini vote kerek mane vote, laso election prochar aputhak alam, kebake manhacho itum dak Papa do joy thaka lo. Assembly election akele lo, lasi laso aputhak alam si nelitum non keba meeting padobomlo, labangso meeting abang isi ke do-etlo, isi ke hala dak keba Thalguri labangso along do-etlo, lapen ako non abang ke lapu Barkopahar, Longkoi Lekthe along ako nelitum dothulo, dotanglo dak ta, lapen ako non next ako pai Borhola along ako dodam thupo. Lasi labangso vote keprochar along abang ke itum ta kadokave ta chinilo je itum non BJP aphan ba BJP sorkar jitu keklem kedam keme ajoksi non mohila atum punoi kadokave, keba puro atum pusitame dak mesen asonsi neli theklo. Lasi non aboi kevangji abang ke non laso Bidhan Sabha, Howraghat Bidhan Sabha homosti abang ke mesen pensi result haiji pusi neli chinipon. Ani ante la Congress lapen APHLC latum alliance do. To Howraghat along alanglitum pen nanglitum aphan kopine akesiksa kesung doji ma? Bihek ke la ilitum BJP party asong aphan. Non labangso aparty atum baru keba APHLC punoi, Congress punoi latum alliance do. Labangso alliance do pusi puvoiphit sitame nelitum along non kodai kan mane nangkejoin dun do patuve ta prai don 25 porial atum ke ladak APHLC atum dak nelitum along nangjoin dun thu. Lapen laso aphrang sitame nangjoin dun lap. Tame latum chi-un-e je latum BJP alongsi nelitum ako merge thuji. Athema hala Congress pen APHLC latum join pusitame latum APHLC pen Congress ta kechi-un-e do pusi latum chi-un-e pusi latum lapu thakthak lo tangte BJP along join lap menu komatsi BJP alongsi nang join. Lasi nelitum labangso abang ke thang kesiksa abang. Ante ne ko-an avote longponpo Howraghat homosti along, Howraghat LA along? Howraghat LA ke penang an avote ke longponji ne ke 80%, 90%? La-an an ke thekthe lo sita penang an ke dak ke pini ta aphrang pen dak ke hai do, lasi non la-an sose haiji pusi neli ahin pen isi bisas Choro lo ne. Assessment do.